Kuntu laga thumbnail te manu audience tu sawole mon kuri ase. Once again, welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase, aru family members khan sob manu bi bhale hona thakibo koina biswas ase. To aji moi ekdum important ekta topic content loina ahi ase. Itu ki laga content ase koile tu, itu jiman jun bi YouTuber kurina ahi, YouTuber kuri ase, itu khan karne ase. To mane YouTube company pra bisi bhal ekta update, notun notun ekta update dina ase. To itu laga update tu ki ase koile tu, facility iman thaka nai, hoile bi itya bisi facility YouTube update, YouTube phale pra update dina ase. Nijor laga itu handle nijor change kuribole ki laga handle lagabo, itu bi update dise. Aru notun update tu ki ase koile tu, kunba manu jani jana thakibo pare, kunba la te tu update ahi na thakibo pare, kunba la te tu itya tok bi na ahi na bi thakibo pare. Apni khan karne itu moi soto ekta information karne moi itu laga video tu bana la ase. To moi ne itu la update tu ki ase koile tu, itu thumbnail koina option thakibo. To itu thumbnail tu ki karne ase koile tu, moi khan poila tu thumbnail ekta ekta moi khan thumbnail lagabole option pai. Hoile bi itya YouTube pra enika ki kuri dise koile tu, tinta tinta moi khan la thumbnail picture lagabo paribo. Tate pra YouTube company, YouTube pra moi khan laga thumbnail itu tinta te kuntu te sobse bhal ase, kuntu te moi khan la average uthi ase, kuntu laga thumbnail te manu audience tu sawole mon kuri ase, itu la moi khan ke pai jabo. Itu bishi te moi khan itu la bhal pra thumbnail banana halibo pare. To itu kinika halibo, kinika kuribo, itu to moi next video te, next content te apni khan ke moi itu pass kuri, kinika kuribo, kinika kuribole, itu khan sob moi apni khan ke next la, next video content te moi apni khan ke full information update di dibo. Kile mane moi aji apni khan ke itu achanak pra apni khan ke itu moi la te bi update ahina thaka karne apni khan ke moi alop hoile bi sharing kuri dibo neki, alop hoile bi apni khan ke bi pass kuri dibo neki kona itu video bana la ase. Lagise moi la itu laga update te comment section te koi dibi. Aru next time te enika update bi moi apni khan notun notun enika update khan ki ki information ahise koile to apni khan ke bi pass kuri thakibo. To next video, next content te aru log kuribo. To thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram. भले आ जाए मौत अब, हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?